Abu thun tok tong ko huni ho. Abu thun tok tong ko huni ho. Huni ba pu. Ma. Ba nening hai na olo mane bang ta. Klem detlo. Ba nening hai na olo mane bang ta. Klem detlo. Ningje chepang-o lak re, ningje ak, ningje ak, oh. Pi si chepang-o lak lo. Lang o ya lo, ka ni ni lahai. Abu thun tok tong ko huni ho, huni ba pu. Ho tok tong ho, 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 huni ho da. Yeah, boy. खत्म। Mane bang a. Ba nening hai na olo mane bang ta. Klem detlo. Don marli lake pini ladak Hidipi pu arong. Bang mek langno, no langno kachoklem atum aphan kangsai ahut a video lo. Sita es athu a Hidipi kali lake, puvet athu a Hidipi. Dak Langkithing pen kahelo 10 kilometer anbak dolang. Kachoklem vek apinso abangke hala achoi kelok helo, lapen arloso abangke la oso chibudung la helo. Lapen ke hala achoi kelok apiso abangke non la arloso non helo. Lapen lapu arloso thu apenan abangke la sporting achoi achek jarong chivek dong helo don. Paklang o ya lo, ka ni ni lahai. Abu thun tok tong ko huni ho, huni ba pu. Ho tok tong ho, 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 huni ho da. Mane bang a. Ba nening hai na olo mane bang ta. Klem detlo. Rom rom lo. Batai bang a. Batai phli bang de. Coba mana lagi tong batai phli, bang batai phli bang muthan alo. Batai thom bilang mana lagi tong. Batai phli bang a. Dak he. Tama kita minta lagi. Ante nangli so aphan, alang ichor aphan, pudinat ki, ane kiduk, ane kiboi, ane memang ko ane nang pensilon le pin, le ni long sikini. Buka matha man ne long nang dinoi, ko man nang pon derji ko phala nangli matha kali di. Nangli mek jongjong kelangno aphansi nangli. Nangli mek jongjong, nangli ning kehu jongjong si nangli. Kachematha kali. Pulo, ma tang kan tadi. Alang dak pulo, pun. Alang pulo. Ma alang pulo. Ni, sunan tu tadi tayong yo. Ano, pemale bukan, ya le, bukan ini, ya le. Ini, ya lo, ma. Ini, apa tu lo? Ini teh tinan tu peti semacam ya, kayak ini. Teman ke sangbong pen, kan bom lo. Teman ke, ini hidup indah lo, ma. Lo. Lapu arloso apenan athu abangke hala sporting achoi achek jarong chevek dong helo don marli. Lapen hala pinso athu arloso abangke non hala oso chebadung aphet kedo arloso lahelo. Ladak bang pida chetong petlo. Sita latum pu an akam ke heno kachoklem ma pulote, latum hempi hemso lake ingti hem. La punu posar akorte lo, apinu aron lang an thulang la kachoklem thu abang, lasi nanglitum pilo puji don marli atum. Nangtum me heno ta comment along pitha dei.